Blumenstall bei uns im ehemaligen Blumenstall. Ganz alter Hof hier, 300 Jahre, roundabout. Und jetzt hören wir von Bersam Kejo, der desintegrierte Esel. Viel Spaß dabei. Guten Abend. Ich freue mich, dass so viele Leute hier sind und vor allem dieser schöne Ort, der passend ist für meine Geschichte. Ganz. Ich bin Kurde, ich komme aus Syrien und bin schon seit 36 Jahren hier. Ich bin Bremer Künstler und Bildhauer, Filmemacher, aber auch Autor. Das ist für mich das erste Mal, beziehungsweise für heute das zweite Mal, dass ich als Erzähler auftreten kann. Ich fange einfach an. Abu Nabu Dilovani Lede Wave Minu Wabu. So fängt man auf Kurdisch Märchen an. Es gab einmal einen Esel, der war allein. Seine ganze Familie wurde von hungrigen Wölfen gefressen. Er musste flüchten und hatte viel Stress und lange schrecklichen Weg hinter sich. Er landete in einem Schweinestall. Und da hat er Asyl beantragt. In diesem Stall sind sehr viele Schweine und Ferkel. Du bist willkommen, Esel. Danke, danke, Boss. Du, schau mal her. Weil wir ein reines Volk sind, wir wollen keine Mischlinge. Deswegen bekommst du deinen Bereich getrennt. Aber wehe, du kommst an eins meinen Weiber ran. Der Esel bekommt Angst. Oh. Ja, Boss, wird genauso alles gemacht. Du bekommst dein Essen getrennt. Und du lebst nur da in diesem Bereich. Verstanden? Ja, Boss, verstanden. Es gehen Zeiten und kommen andere. Und eines Tages kommt der Boss zum Esel und sagt, schau mal du bist ein netter Kerl. Du hast deine Prüfung bestanden. Du bist schon einiger Zeit hier, aber deine Verfahren laufen noch. Das freut mich, Boss. Ich werde immer so sein, wie du mich haben willst. Deswegen will ich dich einmal mit uns zum Essen einladen. Komm, der Tisch ist schon gedeckt. Als der Esel diesen blutigen Tisch gesehen hat, dreht er sich um und er will flüchten. Komm her, du Esel, wohin? Boss, ich dachte, ihr wisst, dass ich vegan bin. Und wenn ich dieses blutiges Essen sehe, dann werde ich krank. Verzeih mir bitte. Was? Vegan? Sowas gibt's auch? Ja, ich habe aber gehört, hier wird Döner verkauft. Kann ich einen Döner mehr leisten? Kann ich gut gebrauchen. Einen veganen Döner. Ferkel! Geh mal zu Kurden und sag, dass wir eine kurdische Esel hier haben. Und hol für unseren Gast einen veganen Döner. Nicht wahr, lieber Gast?
Ganz genau, Boss. Papi, ich habe aber nur 3 Euro mit. Und Döner ist wegen Ukraine-Krieg teurer geworden. Dieser verdammte Krieg machen uns auch hier das Leben schwer. Hier 5 Euro und vom Rest kannst du dir einen Lolli kaufen. Danke, Papi, sagt das Ferkel und rennt schnell weg. Nach kurzem Moment kommt das Ferkel mit veganen Döner. Der Esel, als er es in der Hand hat, Döner mit viel Salat. Es riecht nach Heimat. Es ist genauso wie in der Heimat. Wohl bekommen, lieber Gast, rief ihn der Boss zu. Es gehen Zeiten und kommen andere. Und der Esel wartet immer noch auf seinem Verfahren. In einer Nacht, wo der Esel von seinem schönen Geliebten tief geträumt hat, schleicht sich eine Sau an ihn und flüstert im Ohr. Oh, ich finde dich so nett. Ich bin verliebt in dich. Als der Esel aufwachte mit Schrecken und sagt, bitte, ich finde euch alle nett. Bitte, es geht nicht. Ich habe meine geliebte Khadija zu Hause gelassen, dass ich sie eines Tages hierher bringe. Es geht nicht. Lasst mich bitte schlafen. Außerdem, wenn der Boss mitbekommt, wird es für mich große Probleme geben. In diesem dunklen Stahl schreit die Sau. Hilfe! Er will mich vergewaltigen! Der Boss wacht auf, der ist aggressiv. Was? Du bekommst dein Futter. Ein warmes, trockenes Dach über dem Kopf. Und willst du auch mit meinem Weiber Sex machen? Das ist wohl viel verlangt. Boss, bitte, ich hab gar nicht getan. Sie wollte... Ruhe jetzt! Das sind alles meine Weiber und ich hab allen Ehrlichkeit beigebracht. Boss, bitte, ich habe meine schöne Geliebte zu Hause, die heißt Khadija. Und ich will sie hier eines Tages hierher bringen. Was? Das sind dann doch 2 Esel. Das ist zu viel. Weg mit dir. Du wirst desintegriert. Boss, bitte. Draußen heulen Wölfe. Und die Nordwölfe sind besonders brutal. Was? Willst du jetzt Mitleid bei mir bekommen? Bekommst du nicht. Geht nicht. Geh weg, verpiss dich jetzt. Boss, es ist kalt draußen. Und ich bin ein Südländer. Ich kenne das nicht. Du bleibst keine Minute mehr hier. Jetzt weg mit dir. Du wirst desintegriert. Dein Asylantrag wird abgelehnt und du wirst abgeschoben. Der arme Esel. Rief er seine Khadija zu. Khadija! Ich wollte dich hierher bringen, das geht nicht. Sie schmeißen mich raus. Ich will zu dir zurück, aber ich weiß nicht wie. Wenn du da lebens ankommst, wird mich wundern. Jetzt, weg mit dir. Khadija, ich liebe dich. Ich liebe dich für immer. Und verabschiede ich mich auch für immer. Schrei.
Esel draußen. Nach kurzem Moment hörte man heulenden Wölfen. Was? Helft mir bitte! Ich werde von Wölfen angegriffen! Helft mir! Der Boss kichert und leckt sich die Lippen. Nachdem die Wölfe den Esel erlegt haben und man hörte nicht mehr von ihm, dann sagt er, jetzt ganz schnell, sammelt ihr Eselsreste und morgen haben wir eine echte orientalische Mahlzeit. Juhu! Und dann bekommen wir Eselsalame. Kostenlos. Hurra! Dankeschön. Jetzt kommt die kurdische Variante. Ich habe vielleicht nicht erzählt, ich bin Kurde und in unserer Heimat ist Kurdisch verboten. Und aus Ehrung zu meiner Mutter, zu meiner Sprache, meiner Kultur, habe ich gesagt, ich mache das hier zweisprachig, Kurdisch und auf Deutsch. Abu Nabu Dilovani Lede Bave Minu Wabu. Go Habu Karek Au Bitanebu. Malbatawi Hamil Gure Har Hatn Farin. وی دەست پێ کرد گوژمال بڵێمە پر پەریشانی سڕیا خۆی درێژ دیت پر نەخۆشی دیت و ڕۆکێک ڕۆژا گیا با ئاخۆرا بەرازان وەلورا پەنابەریا خۆدا وی ئاخۆری پر بەراز هەنە و پر زارۆک مێ و نێر Tu بخێر هاتی کەرۆ دەستەرێ من سەرۆ بنە بەرگۆ ئەملبرا ئەم ملەتێک پاقیژن ئەم ناخوازن کەسی دی تەڤیلی مەببە بەر ولۆ وەجێتە جودا بە تەفام کرد لێ تشتێک تو نزیکی ژنێ من نەبە هەر ترسیا ئەرێ سەرۆکێم وەگو تو بخوازە جولۆ بەر ولۆ وێ خواردناتە و جیهێتە تەنێل برابە تەفام کرد ئەرێ سەرۆکێم مەفام کرد ڕۆژ دەرباز دەبن شەو دێن دەم دەچە دەم دێ و ڕۆکێ سەرۆک هاتی با کرد و جێرە گوت بنە تو کارێک پڕ باشە ئەف دەمێک تەی درێژ دڵبرایە تا ئەو ئیمتیحان قەزەنج کردی لێ مەسەلا پەنابەریاتە هین دوو درێژ دەبە سەرێ من سەرۆک ئەزێ هەفتم ولۆ بمەوە بۆ دلێتە بخوازە بەرولۆژی مەتە داوەت کردێت و گوتی ئیرۆ بمەرە خواردنێ بخوە سەرێ من سەرۆکەی هێژا وەر کەرەمبێک ماسەدا گرتیە لێ دەما گۆکەر ئەو ماسا تژە خوین دیت حەزی بران و دخواست گۆ بڕەبە کوێ دەرەوە دەرکوێ سەرۆکە دەلاویش بۆی گۆون زانن گۆ ئەس ڤێگانم گۆ ئەس ماساوە ببینمە با خوین ئەزێ نەخۆش بکەم ببوورە ئەس نکارم چێ ڤێگان ئەف تشتی هەنە ئەرێ لێ بەهێز گۆلبەرها دۆنەر دەفرۆشن بۆ دۆنەرکە خۆش ڤێگان تژ منە بینە وێ پڕ باش بە
ولی لاوک هر بام کردان و بیجا و کل کرد بام هیا و میوان مرد دونرک بگم بینه بابا سیورتن مرهنه و دونه بو شرع اوکراین پر بها بویه ام شرع قری تیل کو جیان عمل فراجی ببجان وشتا پنجورو وی داویجی تکالش خواه شکر بکره گلک سپاس بابا دویجه او بلز جماعت کنه بیشتی دمکن لاوک بدگره و دونر ویگان بخورتینه هر وقتی گو دونری دبینه دو اوه اف دونر پر زلطتی ده بینا ولیت جیتی عین تدبیقی الولات خمه سروک لوله نوشو جانبه کری دلال سپاس سروکیم دم درواست به روش درین شف تین و هین کر بندی پنابریا خواه شبکه ده یاگو کر خونا حوالا خود بین خونا کور و خوش برازک می نزیک کرده به و دبیجه ده کرک پر باشه و از تهز دکم دما گو کر ویتی دبیسه بالطرس دبا جنقه و شیعه دبا روح لي اول همش بومن باشن تينابا منها ولا خل وليت هشتيا وتينابا بيه لقواس راسم وهقر سروك شيال ببا وبر بروبلم بوم تشيبن دوري مهرة براز عميد دوي اخورا طاريدة دكاقيرين حوالي بينا دستا بيتيم دمغ وسروك شيار دباو بصورتي تيبار الذكاء ولا بلا تيخانا خدستينا مالا تيقرم وزوا وتوني زيكي جيني مشي دبا اكثر سيس بلاش بومن سروك دلال باور بك متش نكريا ويناد خواست روني اف جني من النظام ناسكم من حميص الراسية وخدي كرنا سروك دلال حوالا ما هي نابوي خديجة از خوازم روكي رجاوي بينم برا ويبا من جاتك البيدر نا چه نابه يلا سروك دلال ليلك قري باكور هنا پر دجوارن تتخوازقو دلي مبتا بشوتا او جينابا يلا فانا برياتا هاتا ردكرن وتيج فرات دركبا يلا هلا سروك هيجا دنيا لدربة پر صارة واز كسن جنوبي ما النكارم از بيتشتي ناس ناكم دو دقاق تنل برنامينا يلا دركب هم تشتيفة هاتا ردكرن دو هاتي درسينو الكرن كدركبة والبيت عارية عندك هوالا ويتهني خديجة انما كارم تبينم والبرابر مددن از دخوازم وگرم باتا لألزم چوا اگر تو بساقی بگی وراش خو عزیزانم يلا دركبه خديجة اشتا هزدكم اشتا هردم هزدكم واز قماندكم از خاطر اشتا بخوازم بو هردم
كافرين لتربل ويش شبه رشو طاري وصار بيشتي دمك كن دنجي قراتي كربان دكا سروك وقول إيرشي من دكن ورم خلاص بكاش كلام أخوره إيه سروك دراني خد قارتشينا وليلي خد زماني خد عقلك بيشتيقو كار نما دنجي هات سروك دبيجا نها بالله خو حاضر بكن هرن واپرچه کر بگرن وبدن سبا وقارنك خوش اير وجهلاتی ايه اصلي وجمالة چه ببا ودوره زلام ايه کرا بپره بلاش هی هی سپاس